marsangat na martua on. Adong ma tutu sitariashon nami tu hamuna raja ni hulahula nami. Raja nami tulang na basa. Di ari-ari naung salpu i pajumpang ma anak nami dohot boru ni raja i di tano parserahan i. Keluarga besar Amani Baringin Sihotang yang disebut pihak paranak berangkat dari Sihotang ke Harian menyerahkan sinamot sekaligus membawa situtungon. Samosir, Hot Journal. Keberadaan sinamot tentu tidak lepas dari tradisi pernikahan adat Batak. Sinamot atau tuhor ni boru adalah sebutan mahar atau pembayaran perkawinan dalam bentuk uang yang diberikan pihak paranak, laki-laki, kepada pihak parboru, perempuan, sebagai tanda awal dari pembentukan keluarga. Minggu, tanggal 25 Juni tahun 2023, keluarga besar Amani Baringin Sihotang yang disebut pihak paranak berangkat dari Sihotang ke Harian menyerahkan sinamot sekaligus membawa situtungon. Jika non-muslim biasanya membawa daging babi na marmiak, hari ini keluarga paranak yang beragama muslim membawa daging kambing. Keluarga besar Opung Aulia Simbolon yang akrab dipanggil Nai Yusri menerima kedatangan keluarga paranak di kediamannya, Aek Tupahan, Desa Turpuk Sihotang, Kecamatan Harian, Kabupaten Samosir. Sebelum pihak paranak menyerahkan sinamot terlebih dahulu digelar makan bersama, pihak paranak laki-laki menyerahkan daging kambing lengkap dengan tudu-tudu sipanganon, dan pihak parboru perempuan menyerahkan ikan mas. Doa dipimpin Amani Dewi Sihotang dari pihak paranak. Setelah selesai makan bersama pihak laki-laki dengan sambutan pihak parboru memberikan sinamot dalam bentuk uang. Pemberian sinamot dalam tradisi pernikahan suku Batak merupakan sebuah kewajiban. Sinamot tidak hanya dilihat sebagai syarat sah nikah namun juga sebuah ambang perjuangan. Hal ini karena sinamot dipandang sebagai bukti nyata yang paling kelihatan tentang kesungguhan pria, terutama bagi seluruh keluarga besar. Selain itu, orang tua mempelai perempuan bisa merasakan keyakinan bahwa sang anak bisa mendapat pria yang baik dan mau berjuang untuknya. Bagi pihak parboru, terutama orang tua mempelai perempuan biasanya tidak rela apabila anaknya diboyong tanpa realisasi berupa sinamot oleh pihak paranak. Setelah sinamot diberikan oleh pihak paranak, keluarga pihak parboru pun akan merasa lega dan puas. Sinamot kemudian akan digunakan pihak parboru untuk mempersiapkan dan membayar keperluan pesta perkawinan adat Batak, termasuk membeli ulos, perlengkapan tidur dan ikan mas. Besaran sinamot disepakati hari ini adalah Rp28.300.000 dan sudah diserahkan pihak paranak sebesar Rp25.300.000 dan sisanya akan diserahkan di hari pelaksanaan pesta pernikahan adat Batak dengan waktu yang sudah ditentukan. Kepada Hot Journal pihak laki-laki menjelaskan, marhata sinamot dan menyerahkan sinamot merupakan kegiatan adat yang membicarakan mahar dan perlengkapan pesta agar terlaksana pernikahan secara adat Batak Toba. Amani Dewi Sihotang menjelaskan, keluarga pihak laki-laki telah menyerahkan sinamot dengan tahapan adat Batak Toba seperti biasanya berlaku di Sihotang. Kami Muslim Sihotang tetap menjunjung tinggi adat istiadat Batak, agama bisa beda, non-Muslim dan Muslim bersatu dalam adat Batak, ujar Amani Dewi Sihotang. Tidak lama lagi kan Bapak akan melaksanakan resepsi pernikahan putra Bapak. Dan hari ini ada acara yang digelar namanya pasahathon na tinutung manang mengantarkan sinamot. Seperti apa itu, Pak? Nah, mauliate ma. Ai hami ningon majo rencana ningon majo na pasahathon ma tutu sinamot tu raja ni hula-hula nami, tu Simbolon, manaruhon situtungon sian hami ningon majo na marhahamaranggi. Jala na dipaborhat hami, hami sian na marhahamaranggi na tua-tua, laho mandapothon raja ni hula-hula i, digelar ma i ningon majo mandokkon na manaruhon situtungon. Songon i ma, songon adat ni hami na sian Muslim. Tidak ada bedanya tu angka dongan Nasrani. Keluarga Bapak sebagai keluarga Muslim, tentu kan ada pembeda antara non-Muslim dan Muslim mengenai adat Batak. Apa bedanya, Pak? Tidak ada bedanya, Pak. Sama itu mengantarkan hantaran atau situtungon manaruhon tuhor ni sinamot tu raja ni hulahula nami parboru. I do na hupasahat hami songon i, ndang adong bedana amang. Pas do i, i do ningon ma. Molo hami dison halak Muslim dohot dongan Nasrani saling kompak mangulahon adat na hombar tu habatahon. Songon i do amang molo di hami. Sebenarnya molo perbedaan, tidak ada perbedaan ni halak Batak tu hami Muslim na diulahon ni dongan Nasrani pe. Sarupa do hulahulahon nami mangulahon songon cara keadatan Batak, ndang gabe lupa i. Alana hami Batak do, alai agama i, walaupun ningon ma jo berbeda agama, molo tujuan nami sada do, i do na niulahon nami, ndang pilit sian i. I ma songon hami di halak Muslim, hantaran inna di hita Batak manaruhon situtungon manang na pasahathon tuhor ni boru, ndang adong perbedaanna amang. Ison ma ningon ma jo tong, agama beda, tetapi adat tetap satu, tidak berpisah. Oke, Pak. Terima kasih. Mauliate ma raja nami. Di soni do hamu angka na tumua, tinogu horbo tunggal, laos mangihut horbo boruboru. Marhugijang hu toru do partuturan i, ala ni pangalapan boru. Molo tung so pe hami raja nami, gelleng ni hulahula nami on, las ma roha. Dos ma roha. Dos, gabe. Gabe. Saluhutna di siala asi dohot holong ni rohana, sian angka ari na salpu sahat dohot tingki on, boi hita marhahipason. Di na sinuru ni anggi nami, hami manopot hamuna hulahula nami, adong ma tutu sipatolhason nami tu hamu hulahula nami raja i Simbolon. Raja nami tulang na basa, di angka tingki na salpu, di na mangaranto ianakhon nami, pajumpa ma adat boru ni raja i di tano parserahan i. Marsioloan hata ma nasida di dos ni rohana. Jala las disi ma ro ma boaboa ni anak nami raja nami, nunga hutopot boru ni tulang sian Kariamboho, nunga marsioloan hami. Alai molo tung annon pe raja nami, hupatangkas hami di sungkunmuna i, ba uli ma rohamu, sidok boti ma hami di raja i Simbolon. Mauliate. Jadi mauliate ma amangboru, barita gabe barita horas do hape na niboanmuna sian tonga ni bagasmu ro tu tonga ni bagas nami angka hulahulamuna. Las roha nami manangihon jala nunga adong dibungkahon hamu nangkin, naung dos do hape tahi ni boru nami dohot anakmu di tano parserahan i, na laho mambahen sada angka ulaon las ni roha marhitehon na naeng paojakhon rumah tangga na baru ate. Alai husungkun ma jo hamu amangboru, ai paraja hamu boru nami? I ma patorangonku dope raja nami. Alai anggo borumu ndang huparaja hami dope. Maksud nami, annon pe nian hupatorang hami sude, jolo inanginang ma nian asa ninungnung, jolo nipangan ma asa sinungkun. Jadi gabe ma jala horas. Hita pe na punguan saluhutna, tarlumobi ma di hita na marhahamaranggi di dalihan na tolu. Nunga tangkas barita panggabean parhorasan do na naeng pasahaton ni raja ni parboruon nami marga Sihotang. Alai adong do hata ni nasida na mandok, ala adong do songon tapola dibuat nasida. Jolo ninangnang asa ninungnung, jolo nipangan asa nisungkun. Boha angka raja ni hita na marhahamaranggi, dos ma rohanta? Tarlumobi ma di raja i, raja nami. Dos ma rohanta, tuan ni raja ni parboruon nami. Gabe ma jala horas amangboru. Nunga sada tahinta taulahon ma amangboru. Au dia lah mana? Di hamuna hulahula nami raja i Simbolon. Di na ro hami gellengmu, muruk tohang ma angka ibadatu tu adopanmuna raja i hulahula nami. Naeng adong annon tiuptiupon nami tu hamuna hulahula nami. Molo tung songon on pe dalan ni somba nami tu hamuna hulahula nami raja i Simbolon. Songon nidok ni natuatua ma dohonon nami, sititi ma na siompa, golang-golang rahut-rahutna. Otik so sadia pe songon parsaripeon nami tu hamuna hulahula nami, sai mansai Debata ma na mambuat pasupasuna. Sidok boti hami raja nami. Mauliate ma. Amangboru. Sitio-tio, dengke sahat do indahan na las di pinggan na hot. Alai molo na amangboru, molo tung songon dia pe annon na tupa hubaen hami. Holing lompan mangan do na amangboru, alai pas pos ma rohamu. Di ulaon annon di dos ni tahinta, ganup do hamu pasahaton nami. Pasahat ma sada do tu nasida. Angka mau si. Ise ma nunga aturan na sidohot ni. Sada ma tu hamu na marhahamaranggi. Sada ma tu borumu. Iya. Jadi tadi ma, tadi. Hatahon ma. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamu amangboru nami, di na ro hamu nangkin songon na pasahathon dalan sombamuna. Juhut na tabu, na marsaudara, tung las roha nami hamu. Dison ro ma hami raja ni hulahulamu, pasahathon dengke sitio-tio, dengke sahat. Indahan na las di pinggan na hot. Songon hata ni na hupasahat hami on do dohonon nami angka amangborungku. Sahat ma angka na uli, tio ma angka pasupasu bahenon ni Amanta Debata. Songon indahan na las on, tu dia pe hamu mangalangka, sai tong ma Amanta Debata palashon badan nang tondimuna. Hot ma i antong gomgommu songon pinggan pasu on. Asa dohonon nami ma amangboru songon hata ni na tuatua. Asa huta nami Siambalo ma hasongopan di leangleang. Horas ma hamu amangboru nami na manjalo. Ditambai Debata ma pasupasu di hami hulahulamuna na pangalean. Songon i ma amangboru, sigabegabe ma. Tole ma kedo. Angka namboru, amangboru, padalan hamu ma. Doa menurut doa kita masing-masing. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin ya Allah. Santabi godang ma di punguan na di bagasan las ni roha. Di hamuna hulahula nami raja i Simbolon rap dohot angka keluarga na hudapot hami. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Ala dilehon do di hita hahipason, boi hita marlas ni roha, pajumpang na markeluarga di tonga ni bagas na marsangap na martua on. Asi ma tutu roha ni Tuhan, sai ditambai ma di hita hasehaton. Raja nami, tulang na basa. Molo tung songon i nangkin na boi tarpatupa hami tu adopan ni hamuna hulahula nami, palias ma i, tung i dope na boi hupatupa hami. Anggiat ma tu joloan ni ari on sai ditambai Tuhan di hami pasupasu. Suang songon i ma nangkin raja nami, dohot dengke sitiotio, dengke simudurudur nang pinasahatmuna tu hami, nunga tung gok roha nami manganhon dengke na pinasahatmuna i. Anggiat ma gabe pasupasu na godang i di hami, gabe mokmok tu joloan ni ari on. Songon didok ni natuatua ma dohonon nami, songon na hupasahat nangkin, arirang na marhalto ma ninna, nidagata tu iboan. Horas ma hamu na manjalo, marlipat ganda ma di hami nang angka pangomoan. Songon i ma raja nami, songon daulat ni sipanganon, mauliate ma. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di parpunguanta di bagasan partingkian on, di hamu amangboru nami, tung las do roha nami manangihon soaramu. Amangboru, molo tung songon i pe na boi hupasahat hami. Tu ari na lewat nian, ai paboa inang Sius laho ro hamu raja ni boru. Hutaon hami gungu nami amangboru, ala jonok sarapat jonok, undao dope hamu angka julukan, anggo hami jonok do hudana. Alai i dope na dapot dibaen Debata. Songon i do pasahaton nami tu hamu angka amangboru nami. Molo tung songon i pe amangborungku, holing manggoti hamu di lompan na so sadia i. Martangiang ma hami tu Amanta Debata, sai anggiat ma maminta mamasu i di badan nang partondimu, baenon ni Amanta Debata. Asa dohonon nami amangboru, songon hata ni situatua, tete na diopa golang-golang ma rap-rapna. Molo tung songon i pe angka amangborungku namboru, puji Tuhan, di gok ma saluhutna pasupasuna di hamu amangboru. Amangboru nangkin, tung las rohana. Didok natuatua, siubeon do suhatsuhat. Nunga butong hami. Tabo hian lompan na dipasahatmuna i suhut na marsaudara i. Martangiang ma hami antong tu Amanta Debata, singkat na nipasahatmuna i. Sinur ma pinahanmuna gabe na niulamuna. Asa anggiat tu joloan ni ari on tamba i angka sinirohanta, boi hita pajumpang di bagasan lomo ni roha. Molo tung songon i pe amangboru, songon pangauhon hata na nipasahatmuna tu hami angka raja ni hulahulamuna. Bagot na marhalto ma na niadaton, di robean horas ma hami na manganhon, ditambai Debata ma pasupasu di hamu na mangalean. Mauliate ma raja nami. Mauliate ma amangboru, hita nunga marsitariasan, tasise ma angka tulang ate, asa bereng partingkian raja nami. Terus berkata, jadi mauliate ma amangboru, di naung marsitariasan hita di situasi ni parpanganonta. Adong do hata ni natuatua na mandok, mardongan songon na hundul, marsiantuk songon na mardalan. Dongan ni na uli, dongan ni na denggan, di barita gabe barita boras na pinungka muna nangkin patu jolo ni hatamu. Dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia na nidokna, martarias ma hamu amangboru nami. Gabe ma raja nami, disungkun ni raja i, tong tutu barisan nami ma. Di na ro raja ni parboruonta marga Sihotang, songon na pasahathon adat na gok ni borunta i na sidapot i. Dalan na tangihon hamu inang di angka pangidoanta na marhahamaranggi sahat tu borunta dohot raja i hulahula parlumuna raja ni huta. Alai on dope na tupa na boi dipatupa nasida. Martangiang ma dainang tu Amanta Debata, asa anggiat borunta i dohot helanta i rumah tangga na denggan i, na olo mangihut, na olo pangihutan di tongatonga ni hita jolma, tarlumobi di adopan ni Amanta Debata. Molo tung songon i tuan inang, silupon ma, asa anggiat tubuan laklak tubuan siporung di dolok ni Purbatua. Dapot tingki na sogot haduan, tubuan anak i tubuan boru, dongan nasida, donganta. Tampulung ma i inang, tampulung ma, tarehon ma, asa ulean on.